kohustamaks ettevõtete alates ettekirjutuse saamise ajal kuni korralduse number 305 vastavasisulise nõuete kehtivuseni teostama alljärgnevates punktides nimetatud tegevusi. Nii, sulgema viivitamatult osanik MEM-kohvikud vastuses oleva toitlustuskoha MEM-kafe asukohaga Vana-Kalamaja 21 Tallinn kuni 31. jaanuarini 2022. Nimetatud toitlustuskohad ei tohi kuni eelpool nimetatud ajast osutada teostada majandustegevust, sealhulgas toidu ja joogimüüki klientidel ja teiste isikute teenindus ega viibimine, välja arvatud ettevõtte juhatuse liikmed ja ettevõtte töötajate toitlustuskohas ei ole lubatud. Eelnevates punktides sätestatud kohustused kehtivad ettevõtte igakordse valdaja suhtes. Palun kirjutage alla, et olete selle kätte saanud. Ma ei soovi alla kirjutada, aitäh. Kui te ütlete, et juba tuleb digitaalselt, elektrooniliselt ka, siis saan edastada oma esindajale. Aitäh. Selline jõudemonstratsioon siis jah, hommikul vara siin. Me panime kuuse, näete, täna üles ja no eks umbes niimoodi ta oli, jah. Need ajad on läbi. Need ajad on läbi, kus ametnikud tulevad majja ja viivad mind kurssi jällegi. See oli nagu 90 aastate alguses maffia jõuga. Ja, just. No 90-ndal käisid ka pätid ju kohvikutes, tulid, ütlesid, et maksad mulle 20%, aga tõid oma sõbrad siia ja valvasid su turvalisust ka. Nii, selge. Tegi elektrooniliselt, edastage palun. Edastage elektrooniliselt, aitäh. Ja nüüd siis ma pöördun klientide poole, et kuna Terviseamet on teinud ettekirjutuse ja siin kohviku asukohas on keelatud klientide teenindamine. Ei, klientide teenindamine ei ole keelatud. Ärge nüüd seda palun eksige siin. Klientide teenindamine ei ole keelatud ja menetlusalune on, rõhutan, ettevõte, ei Elvis Brauer, ei ükski inimene, ei ükski töötaja, vaid ettevõte. OÜ, MEM-kohvikud ja MEM-cafe on menetlusalune. Tema on ainukene, kes teile vastab. Ja mina selle ettevõtte esindajana vastan teile. Mitte ükski klient siin, ega mina eraisikuna, ega ükski klienditeenindaja. Ei, teie saite pikalt lugeda. Nüüd kuulake, ärge seda eksige. Teie klient ei ole menetlusalune, ta ei vasta mitte ühelegi küsimusele. Ja mitte ükski klienditeenindaja ei vasta ka teie küsimustele, sest ka nemad ei ole menetlusalused. Palun vastake, kas tahtite ettekirjutust täitma? Ma ütlesin, ma olen teile vastused andnud ja mulle vastab teie esindaja. See on ettekirjutus, mul on aega vastata 30 päeva, eks ole? Ma pean sellega ennem tutvuma, see on pikk dokument. Kui te ütlete, et eile õhtul mulle selle saatsite, siis täna ma lähen linnaosa kogu koosolekule, ma lähen Tallinna linnavolikogu linnavara ekspertkomisjoni koosolekule ja peale seda ma hakkan nendega tutvuma. Täitma asumist viivitamatult, palun politseil asuda asendustäitmist teostama ja kliendid palun. Siin võivad viibida ainult teie kui juhatuse esindaja ja teie töötajad. Mulle vastab teie esindaja, aitäh. Ütlen, ükski klient ei ole menetlusalune. Nii et ma palun teil lahkuda, dokumendid on edastatud. Te saite ilma probleemideta ettevõttesse siseneda, edastada oma dokumendid, sellega on toimingud lõpetatud. Menetlustoimingud on sellega lõppenud. Politsei palun alustage asendustäitmist. Asendustäitmist mida? Mis tähendab asendustäitmine? Asendustäitmine tähendab seda, et kui te tegite mulle ettekirjutuse, mingisugune sunniraha rakendati, siis nüüd on võimalik teil pöörduda näiteks kohtutäituri poole, võib-olla siis arestida mult see summa ja muud sellised toimingud. Asendustäitmine tähendab nüüd mida, et te tulete ja viite minu minema või? Ei, teil on lubatud siin olla. Ja ka klientidel on lubatud siin olla. On küll. Kliendid ei ole menetlusalused ja nemad ei ole ühtegi väärtegu toime pannud. Elvis, tehke omale palun selgeks menetlused. Teie tehke endale selgeks. Menetlusalune isik on väärteomenetluses. Siin teostatakse haldusmenetlus. Nii, igal juhul menetlusalune on üks. Menetlusalune on üks ja see on käesoleval hetkel ettevõte, just nimelt. See ettevõte on menetlusalune, teie ei eskordi siit kliente välja, nemad lähevad siit ise välja. Nemad lähevad siit ise välja, kui teil on neile täiendavaid küsimusi, siis te tegelete sellega väljaspool seda valdust.
jah, igal juhul on menetluses ainult üks osaline ja see on ettevõte ja mina annan teile vastuseid. Ükski teine inimene ei ole kohustatud teiega üldse tegelema. Palun lahkuge. Palun lahkuge teie. Jah, te ei ole mulle mitte keegi esitanud, ei negatiivseid tõendeid, ei COVID-teste, mitte ühtegi. Ja ma rõhutan ka seda, et valitsuse korraldusega kehtivad ennekõike kõik korraldused teile. Kus on kõigi teie negatiivsed testid ja koroonatõendid? Üleüldse ennem, kui te siia sisse astusite, hakkasite mulle mingisuguseid ettekirjutusi tegema. Ja te tulete selgitama mulle, et mina pean tegema endale selgeks. Mis asjad on menetlused või? Mulle tundub, et käesolev hetkel tean mina seda paremini kui teie. Ma palun teil lahkuda. Ma palun teil lahkuda. Ei oma tähtsust. Igal menetlusel on ainult üks menetlusosaline. Jah. Mul on mõisted selged. Te ei suuda mulle vastata. Jah. Ja palun ärge nüüd, ärge puutuge klienti, see ei ole teie õigus, nad ei ole menetlusalused. Jah. Nüüd kohaldatakse vahetut sundi juba klientide suhtes. Nüüd kohaldatakse vahetut sundi siis juba klientide suhtes. Terves armee. Kas sa oled Maksuameti? Kas ta nüüd täidab ka Maksuameti kohutusi või mis kohutusi ta täidab? Mina olen selle ettevõtte juhatuse liige ja minu ema on selle ettevõtte töötaja ja see ei puutu täiendavalt üldse sinusse, nii et palun lahkuge nüüd ja. Ettevõtte töötaja on ema. Kuidas? Ema. Millega me tegeleme siin? Palun lahkuge nüüd. Mitte ühelegi küsimusele te ei vasta. Kõik. Mitte ühelegi küsimusele. Teie ei ole menetlusalused. Aga teie olete... Mis teie nimi on? See ei ole teie asi isegi tegelikult. Kes on... Ma ütlesin juba, te menetlete siin, keda te nüüd menetlete siin täpsemalt siis? Tervist. Maksutolliametist. Tere. Nii. Tulime läbi, ma töötan. Nii, korraga tulete kõik ametnikud korraga sisse ja ma ei saa enam aru, kellega ma räägin, kõik korraga tulid sisse, hakkasid menetlema nüüd mind või? Palun siis sel juhul kõigil teistel lahkuda, kas see on mingi uus menetlus, mille ma olen osaline? Töötamise järelevalve kontroll. Kontrollime, kas kõik inimesed, kes siin viibivad, Selge. Kas teil on võimalus palun lahkuda ja paluda lahkuda kõikidel politseiametnikel, sellepärast et ma ei tea, et nemad oleksid teinud ametiabi taotluse teile kuidagi ja kaasanud teid sellesse menetlusse praegu. See on täiesti teine teema, ma küsin, kas ma olen menetlusalune. äriühing on. Tulite teostama järelevalvet mingisugust? Jaa, selge. Kas olete mind teavitanud sellest, et üldse tulete täna, et võimaldada, et ettevõtte esindaja saab tulla anda teile vastused nendele küsimustele? Seda järelevalvet viime vastu maksukorra seadus paragrahv 10. Jaa, ma räägin, see on protseduurilisi vigu täisprotsess, mida te praegu siin teete. See on kohutav. Palun politseinikel lahkuda sel juhul ja vestleme Maksuametiga ja Tolliametiga eraldi. Sest see on eraldi seisev menetlus üldse. Mis menetlus see nüüd veel on? Hannes Künnarpuu, kes on menetlustega hästi kursis. Äkki selgitab. Kas teie toimingud on lõpetatud? Et kas siin täidetakse Terviseameti otsust? Jaa, selge. Siin tohivad viibida ainult töötajad. Kellega ma nüüd räägin? Ma rääkisin hetk tagasi just Maksu-Tolliameti teemadel. Palun, jaa, selge. Püsime ühes teemas. Ma küsisin, kas teie koostöös viite seda nüüd menetlust läbi või kellega ma üldse suhtlen ja mis teemadel? Ma küsin teie käest veel kord, kas need isikud on teie töötajad? Ma ütlen teile, et kõik on korrektne. Jah, kõik on korrektne. Arusaamisega raskusi eesti keeles. Mul ei ole raskusi, ma ütlen, kõik on korrektne. Jah. Kas need isikud on teie töötajad? Kõik on nii, nagu peab olema. Kõik on korrektne. Rõhutan veel kord. Selge, ma saan aru, et need isikud on teie kohviku töötajad. Ma ütlesin veel kord, kõik on korrektne ja ma jagan hea meelega seda spetsiifikat puudutavat infot Maksu- ja Tolliametile. Jah, nende päringutele vastan ja nii edasi. Et see ei ole info, mida ma üldse teiega vahetan. Kas Terviseamet ja Politseiamet on oma menetlustoimingutega lõpetanud? Terviseamet teavitab nüüd seda, et kui te ei ase täitma konkreetset ettekirjutust, siis asendustäitmise korras Terviseamet jätab endale õiguse palgata siia turvafirmat teie kulul. Terviseamet jätab, vabandust, ma kontrollin, kas Terviseamet jätab endale õiguse palgata siia turvafirma minu kulul? Jah, kui teie seda ei täida vastu korrakeetset seadusele. Selge. Ja asendus sunniraha ja asendustäitmise seadusele. Aha. Nii et palun täitma. Tänan info eest, palun lahkuge.
ja sellest sisenemisest siis ma rõhutan ka, et kogu see sisenemine, kõikide ametnike nimed olgu dokumentides kajastatud, mul on vaja Terviseameti protokolli, mul on vaja Politseiameti protokolli valdusesse sisenemise kohta, see on videos, ma rõhutan seda, valdusesse te olete sisenenud, seda protokolli on vaja, kõikide ametnike nimed, kes sisenesid valdusesse, oleks vaja, jah, selge, aitäh. Ja siis kuna sisenes 3 ametkonda, Maksuamet, Politseiamet ja Terviseamet, siis kõik protokollid vastavalt ka. Ja kas meie vestlus jätkub või kuidas? Meie vestlus jätkub, selge. Palun lahkuda politseiametnikel selge. Soovin töötada isikukood või dokument. Sellega tegeleme hetke pärast. Ilusat jõuluaega kõigile. Tervist. Siis Indrek Mauer Maksu- ja Tolliametist, Innari Haab. Meie jääksime siia, Elvis, ja vaataks siis lööksime korraks isikukoodid törre. Üks hetk, ma eskordin politseiametnikud välja, palun lahkuge. Ei, miks te peate siin ootama? Menetlustoimingud on läbi. Selge, Maksu- ja Tolliamet on eraldi amet. Ja nemad ei ole kaasanud teid praegu enda toimingutesse. Nemad ei ole kaasanud teid ametiabi taotlusega mitte kuidagi nendesse toimingutesse. Palun lahkuge, teiega on asi läbi. Selge, suhtlen nendega, lahkuge. Lahkuge, siis lahkuge palun. Miks te peate siin olema? Miks te peate siin olema, kui teil siin asja ei ole? Toimingud on teil tehtud, teie menetlustoimingud on tehtud. Miks te peate siin viibima enam? Teil ei ole õigust siin viibida rohkem. Toimingud on tehtud, info on edastatud. Mul ei ole nagu jah, minge jah välja, et te olete muidu siin kõik kahekesi. Tähendab, mina vastan, mina olen ettevõtte esindaja, jah, selles mõttes, nii. Viime läbi töötamise tuvastamise menetlust. Nii. Soovime saada kõikide kohapeal olevate töötajate isikut tõendav dokumenti, juhul kui isikut tõendav dokumenti ei ole, siis paluks isikukoodi. Nii. Vaatame, kas nad on töötamisregistris registreeritud. Nii, töötamise registris on kõik inimesed registreeritud. Paluks isikukoode. Selge, isikukoodid saan edastada neile Ei, kirjalikult. me teeme koha peal selle menetluse. Miks te koha peal selle teete? Sest me ei tee. Kas te täidate, okei, selge, teeme koha peal, aga kas saaks täita palun protokolli ka selle Jah, kohta? me teeme protokolliga. Jah, siis protokollime kõik ära kenasti. Kõigepealt palun isikukoodid. Ja selge, Alustame teist siis. minu isikukood, jah. Jah. 3, 92, 01, 21, 14, 18. Jah. Nii, Elvis Brouwer. Just. Ja mis firmas teie töötate? Mina olen selle ettevõtte juhatuse liige. Ehk siis mis te... OÜ kohvikut. Ja töötasu väljamaksid teile ei tehta? Ei. Okei, selge. Kuna te olete juhtimiskontrollorgani liige, siis töötamisregistrist ei ole ma ei pea. Kuidas? Töötamisregistrist ei ole ma ei pea, kuna te ise endale töötasu Jah, makse seda teate. just nii. Väga hea, teiega siis korras. Nii, järgmine töötaja paluks. See on minu ema, Age Brouwer, ainus töötaja selles ettevõttes. 476 04 02 6041. Nii, Age, ja teie töötate mis firmas? OÜ kohvikut, sama ettevõtte, ma rõhutan veel kord, mina annan vastuseid selle ettevõtte osas. Nii, teiega on ka korras. Nii, ja veel? Nii, nüüd selgitan, köögis osaliselt meie köögi pinna peal töötab cateringi ettevõte, see on teine ettevõte, selle ettevõtte juhatuse liige on siin. Väga. Ja juhatuse liige ja ainus... Siis me teie osas ka kohe töötame. Nii, isikukood paluks. 4, 87, 12, 12, jah? 14, 28. Tema oleme sellele naisterahvale, me oleme võimaldanud, kuna ta sattus majanduslikesse raskustesse mõnda aega tagasi, võimaldanud oma pinna peal. Ma selgitan lihtsalt. See on väga oluline, ma selgitan. Minu jaoks ei ole. Selge. Me oleme võimaldanud tal osaliselt oma köögis lauda kasutada, küpsetada kooke ja teha cateringi teenust. Lisaks sellele olete varasemalt meie videotes näinud veel 2 tütarlast ettevõtte pinnal. Nemad on meie kodanikuaktivistid, osalenud vapralt ka meeleavaldustel, kes aitavad meil kiirematel aegadel, kuna nad regulaarselt siin käivad, aeg-ajalt saali koristada ja kohvi teha. Nagu mul tihti siin paljud sõbradki käivad. Catering on nagu siis teine ettevõte. See on teine ettevõte, kes rendib meilt köögis sisuliselt ühte lauda. Et seal oma tooteid teha, valmistada ja cateringi siis välja majast välja viia müüa. 3 olete? Jah. Selge, on korras.
nii, küsin, kas ma teen teile... Rohkem ei ole. Me ei ole. Masina remonti ja kus te tahate? Tähendab see jah, nõudlusmasina remonti on. Et ma küsin, kas ma teen teile koha peal, et teil on kõik korras töötamisregistris, tegi registreerimata kannet teil ei ole. Nii. Selles suhtes, kas ma saadan teile meili teel protokolli, et me käisime koha peal, tuvastasime 2 isikut, kõik oli korras, siis ma saadan ka teie firmale, kuna me kontrollisime ka teie firmat, saadan teate meili peale, et äriregistris on teil MEM-kohvikute see kontaktaadress, meili oma siis on on info@memcafe.ee, kui ei ole õige, võib edastada minu personaalsele e-mailile. Siis ma saadan teile sinna selle vaatusprotokolli, käisime, tegime, mida nägime. Suur tänu. Et sobib teile? Sobib. Et siis on selles suhtes on teiga kõik korras, et registreerimata töötamist teil ei ole. Suur tänu ja tänan. Meie poolt teile ilusat päeva ja jõudu. Aitäh, jõudu, jaksu ka teile. Ei, aitäh, siin oli korrektne menetlus vähemalt. See on meie töö, me ei saa sinna midagi teha. Täname. Kõik head. Tervis äkki nüüd viimase selgituse veel ja siis kutsu Terviseamet korra veel. Üks buss, teine buss. Taga on veel vist mingi... see on mõne teine auto. Mul ka valve peal just. Jumala eest ükski klient majja ei saaks tulla. Korraks üle selgitada. Meie panime kuuse täna sinna. Siis on uuesti seletada, et teil võivad riigile sinna ainult teie ja teie... Kui see info sisaldub selles dokumendis, mis te meile edastate elektrooniliselt, siis mu esindaja tutvub sellega ja me viime ennast kurssi. Viime ennast kurssi. Siin leti taga olevatest isikutest ei ole teie ettevõtte töötaja. Nii et palume temal lahti. Tähendab, minge palun, suhelge nüüd Maksu- ja Tolliametiga, et see ei ole üldse teie asi siin selliseid ettekirjutusi teha. Sirje Asu, ma rõhutan, teie palun tehke selgeks enda ametikohustused, protseduurid ja viige need edaspidi läbi korrektselt. Eks ole? Aitäh. Jah, aga siis kõik on aru saada. Rahulikku jõuluaega. Jah, teile ka. Selline jõudemonstratsioon siis täna tühjas kohvikus järjekordselt. Inimtühi kohvik hommikul. Panime kuuse üles täna perega siia. Et mitte, et te meil juba vähe kingitusi teinud oleksite, aga kes tahab kingitusi teha, siis kuuse all ruumi veel jagub. Rahulik muusika mängib. Süda on raske, mis ma kostan. Mõistus hakkab otsa saama. Aga loodame, et esindajate tiim paneb pead kokku ja mõtleb välja, kuidas meiesugustel pättidel ja kaabakatel siin riigis jõulukuul veel toimetada üldse on võimalik. Kas ja kuidas see on võimalik, sest tundub, et nüüd on lisaks Politseiametile ja Terviseametile kaasatud siis ka Maksuametid ja eks on aja küsimus, millal tulevad ka muud ametid. Politseinikud ei lahku jätkuvalt meie territooriumilt, sest nad on veendunud ja kindlalt väitnud, et ka siia kliendid enam siseneda ei tohi. Nagu te just nägite, siis majast eskorditi välja ka 2 klienti, mis tähendab, et nüüd on ka nemad menetlusalused. Ehk siis mis ma muud üle jääb öelda, et kas me nüüd tuleme siis kambaga kokku ja mis te teete siis? Nüüd on teie käik, inimesed, teie käik, rahvas. Kas ja kuidas te siia kohvikusse sisse saate, sest et mina võtan ilma diskrimineerimata inimesed vastu. Kõik terved inimesed. Kohvik on meie jaoks saatelnud see koht, aga tundub, et nüüd hoitakse seda vägisi tühjana ja nagu mulle just selgeks tehti, siis palgatakse ka siia minu enda kulul turvafirma, proua Sirje Asu, ja tundub, et kohvikusse sisse nad inimesi enam ei lase. Näis kauaks nad meid siia valvama jäävad. Aga asi on sünge.
rõhutasin neile ka seda, et eile õhtul minule saadetud dokumenti ei ole ma veel jõudnud lugedagi, sest täna on esimene Põhja-Tallinna linnaosakogu koosolek. Sinna linnaosakogusse on mind valinud 460 inimest Põhja-Tallinnast. 460 inimest sellest piirkonnast on leidnud, et ma võiksin nende eest kosta, aga politsei keelab nendel inimestel isegi meie kohvikusse sisenemise. Jah, ma arvan, et ma siis lõpetan siinkohal nüüd selle video, kaua ma seda laivi siin ikka hoian. Aga live olukord on praegu see, et minu maja on sisse piiranud ja ümbritsenud tervisegestaapolased, relvastatud erinevates mundrites. Mehed ja naised, kes seisavad iga maja nurga peal ja keelduvad klientidel sisenemast. Rahulikku jõuluaega. Olge ilusad, olge mõnusad. Olge teineteise vastu head. Ja mis seal ikka? Samm-sammu haaval, vapralt edasi. Ma siis teen endale ühe glögi.